Trænernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinneranit Inussivimmiit aallakaatitsinitsinni isiginnaarluarisi. Massakkut malinnaavigaavut arnani SAK aamma NÛK unammineq naligiiffiulluartorujussuaq, Nuuk arfineq-marloraaqqalluni massakkut siuaqqavoq, SAK arfinileraarput. Finnip sungiusaasut oqaloqatigeqqammerpatit. Suu, tassa SAK-miut eqqartorsimavaat una arsarneq sukkasooq ingerlateqqissallugu. Immikkoortup aappaani forsvarilu aamma taamatut sakkortuvoq, første halvlegimi iluatsitartik aamma ingerlatissallugu. Taava Nuummiut avataaninngaanniit isertitseriarnerunissaq. Eqqartorsimavaat tassa, malunnarami immikkoortut aamma siullermik pulaniarnavittut. Aammalu aajuna pulapput ilummut Christina Lange. Nuuk arfineq-pingasoraartillugu. SAK arfinileraqqasoq. Tassa aatsaannguaq aallartinngilaat taava, Nuummiut arsartuut isigisinnaavakka. Akornanni marlukkaarlutik isumaqatigeeqattaarpaluttut qanoq qanoq. Tassa takusinnaavara massakkut iluatsikkaat. Aamma eqqoriarakannissaguma ilimagipajaarneruara uani. Suu. Arsarnermi Nuuk ajugaasinnaanissaa. Ja, tassa SAK-miut periarfissagissavaat aamma soorlu Nuummi aamma avataani isertitseriaqattaarneq una ilummut pulaniaqattaarneq ippassuarnik. Aap. Atuiffiusarami uani iluatsikkaat SAK-miut Pilunnguaq Olsen ilummut appakaanniarlutik. Imatut forsvarit sakkortuut avissaartinniaraanni ukununnga holdinut marlunut sakkussat pitsaanerpaamik tassa avataaninngaanniit. Ja. Isertitseriarnerunissaq. Måli pissarsiariniarlugit pisariaqannginnami ilummut. Ja. Pulaqattaarneq soorunami ilaatigut aamma ajornaq ajorput kisianni. Ui. Tamatiusariaqannginnami. Nuummiut paani atorluartorujussuuaat. Aamma SAK-miut Nivi Silassen. Tigummisooramiuk, ja. Tigummisooramiuk. Siisuallaartumik Nivi Ville atiini pulaniarnerani. Periarsimasuuniuk aamma avasingaatsiartumik, taamaaliamiuk taamaasitsigisumik pisariaqarnani. Suu, ulluni siuliini Nivi fløjimiittarami massakkut silataaniittuuvoq. Arsarneq assukkavoq. Una. Una, avataani. Periarfissangaatsiarsuugaluaq. Silataaniinnikuugami immaqa. Aap. Sina. Inissarujussuaq atorluanngitsooramiuk. Ja. Aamma suli qeqqata tungaanut ingerlanerusinnaagaluarpoq. Suu. Pissinnginnermini. Uani ataatsimik amerlanerunertik atorluanngitsooramikku. SAK, Pilunnguaq Olsen, ilummut. Sinaanut, aamma. Periarfissangaatsiaq sinaaninngaanniit Hansine Berthelsen pissarsiaraluarpaa. Uunillu. Aamma assorpaa kisianni aamma feltip iluani. Uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Nuuk, ilummut appukanniarsaripput. Aap, ilummut. Nivi assorsuaq akkuaalluarpoq. Suu, Nivi Viila. Tassa ilaannginnami. Ja. Sipaagaassi. Ja, ajoquteqalaarsimanngikkuni. Tassa Nivip anaanaa aamma qanga assammik arsallaqqissorujussuunikuuvoq Elisabeth. Tassa aatsaannguaq. Ja. Imaat oqarsinnaavugut alarluni tuniseriarnera. Ja. Arnisaallappasittorujussuuvoq. Ja. Anaanaa immaqa tusaassagunani Elisabeth Viila nuannaassooq. SAK. Arsamik ingerlatseqqipput suli 18 sekundit ataatsimik kinnerulaartussaapput. Nivi Silassen. Iseqqissaaq. SAK-miut misilissinnaagaluarpaat Nuummiut unitsinniarlugit Kristinalu Nivilu ataatsikkut mandsoptikkerlugit. Taava sinneri, suu, takuniarlugu qanoq, arlaatigut arsarneq unitsissinnaanerlu. Tassa taakkua marluk aallaamatitsigami massakkut periarfissanik tunioraasuullutik. Aamma unammineq sivisunerulaartumik ingerlanneqareernerani immaqa misilissajunnarsivaa. Takussuarput. Uani periarfissaq annertooq Hansine Berthelsen pissarsiarigaluarpaa. Kisianni talerpiugami, talerpiata tungaani taamatut ajornanngitsuinnaanut ajorluni. Taavalu aamma målimiittuariinna. Ja, målimiittuaq angisuulluni. Rundgangimik taasartagaat aajuna. SAK arsaq pissarsiarivaat sukkasuumillu siumut. Aja Bech Jørgensen. Ui. Angisitaasussaassuup immaqa. Kristina tunuartinnginnami. Siumut ingerlaffiginnaramiuk porlu. Una takusinnaavarput minutsit marluk. Tamakkua soorlu qanoq. Marloriaammik, ja, marloriaammik akeqartarami ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa taavalu imminut isersimaannarluni. 2 minutsit marlunnik anisitaani holdimut akisusinnaagami. Ja. Ingammik taama naligiittoqartigitillugu. SAK. Ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa Rinalu isumalluutigalugu. Ja. SAK arfineq-pingasoqartillugit Aja Bech Jørgensen isertitsivoq. Isertitami pingajussaa isertillugu. Tassa taakku eqqaasagut kontrat, Aja. SAK sakkugilluartarpaa. Suu. Taakkua kontrat. Aamma annaaqqippaat. Aamma. Akuleriit marluk annaavai. Sakkikinaalaartoorami immaqa sakkortunerulaamik Pilunnguup arpatassinneqarsimasuuguni tungaanut miloriutiinnarnagu iluatsissimassagaluarpaat. Nuummiut sukkatsittoorpallaartaramikku arsaq. Arsaq, aap. Kingullertigut marlunnik taamaalillugu takuarput. Arsaq annaagaat taannalu. Ja. SAK-miut tassa atorluagassaasa ilagivaat. Belinda arsaq ingerlateqqiinnarsimasuuguni. Ja, iluarnerussaluarpoq. Vinkileqarpiarnanilu, arpaffissaqarpiarnanilu. Ikinnerullutillu. Aap. Ui. Aana Pipaluk silarnooq killinganut. Kusanartorujussuarmik tunisigaluarpoq. Inallu annaakkaluarpaa kisianni feltip iluani assersuisoqarsimammat SAK straffertussanngorput. Uani arriitsinnaaq takusinnaavarput torrallavillugu Aana Pipaluup Monika Olsen. Suu, imatut attorneqarujussuanngikkaluarpoq kisianni Paninnguup feltip iluaniittut, ja, attulaalaaramiuk. Clara Nielsen, strafferluni, isertitsiarpoq. Rina unnattorsuuvoq. Tassa taamaasigaangami piuminaattorujussuanngortarpoq isertitsiffiginissaa. Suu. SAK suli sekundit, ja, maannakkut Nuummiut naammatsipput. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput Nuummiut. Arsamik ingerlatsipput. Kontra, SAK-miut sukkasuumik siumut. Kristina silataani isertitseriartarnera assut maqaasivara. Ja. Soo ullumikkut assut tunuarsimaarfigivaa. Uani immaqa sukkasuumik kontramik saassussinermi Klarap iliminut tunniutipallassimasuguniuk. Ja. Periarfissat amerlanerit takkussimasinnaagaluarput. Aja, ja, freeqqavikkaluarpoq. Suu. Taakani. SAK unammisut naligiileqqissinnaallugit periarfissarsiorpoq. Aana Pipaluk Olsen Rasmussen periarfissamik pissarsigaluarpoq. Nammineerlugu. Ilummut immaqa pississimasuuguni. Ja. Akunnattoorpasikkami. Ja, tupappalukkami. Aap. Taama freertigaluni taqqamani iluatungaani. Muminnermi Nuummiut eqqartukkat suli minutsit arfineq-pingasut atuutilitaani. Ja. Måliarnerunik suli atunngilaat. Suli atunngilaat. Suli pulaniaannavipput. Periarfissaqarpasittaraluarpoq soorlu aana. Ja, soorlu. Marianne Davidsen. Naaminngaanniit. Inissittuavillu isertippaa. Aamma arsarnera sukkavut Nuummiut kusanarpoq. Mianersoqqussummik Nuummi. Marianne Andersen. Nittaavigineqarpoq. Pilunnguaq Olsen ilummut appakaanniarpoq. Paarigamiuk. SAK-miut arsamik ingerlatsipput. Pilunnguaq Olsen. Uu, apeqqaavoq. Ilummut appakaatileruttorluni. Assersuisut nooriataarnerani. Ja. Aporamiuk Pilunnguaq. Dommerip tungaanut suaaraq nilliasoorami. Taamaasilluni minutsini marlunni anisinneqarpoq. Alariarlugu uumisukkuni nilliasuuguni immaqa iluarnerussagaluarpoq. Ja. Akisuvoq taamatut minutsini marlunni anisitaanissaq. Minutsit marlungajaat Nuummiut ataatsimik amerlanerusussaapput, atorluarsinnaaneraat takussavarput. Ai. Naa, Nivi nammineersinnaagaluarpoq uani. Ja. Ataatsimik amerlanerunertik qatagiinnartippaat, ja. Imaluunniit Kristinamik ingerlateqqillugu. Ja. Takussavarput. Tamakku, inissarujorujorujussuugaluarpoq taakani saamiata tungaani. Tamakku kukkuluttornerit akisunaarneqarsinnaapput unamminerup naajartornerani. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Silassen. Ai, ikinnerugaluartut appakaatingajavikkaluarpoq. Ja. Clara Nielsen, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, Nivi Silassen. Arsamik tuniorput. Appallangajavikkunaraluarpaa. Rina piareersimanngingajattoq. Iluatsingajappaa SAK-kormiut. Nuummiut ukioq manna maluginiarikka assut, qanoruna, stemningigissaarlutik, ja, positiviullutik arsartartut holdeqatigiippasipput. Aamma tamanna paani iluani piumassusaanik iluaqutaarpasittorujussuuvoq. Soorlu massakkut issiasui ila qiimmassaaqqatigiipput arsartutik paanimiittutik qiimmassarlugit. Tassa qanorsuaq arsartugissaartoqarsinnaavoq kisianni iligiittut holditut ataqatigiilluni suleqatigiilluarsinnaanngikkaanni aamma ajugaanissaq ajornarsinnaasarpoq. Qanorluunniit arsartugissaartigaluaraanni suleqatigisinnaanngikkaanni holdiulluanngikkaanni aamma killeqartarami. Taamaappoq. Minutsit tassa 12-ingajaat immikkoortup aappaani ingerlareerput. Nivi Ville, Pilunnguaq Larsen. Aamma. Navarana Davidsen, sinaaninngaanniit aappassaa isertitsivoq. SAK-kormiut kinguaraluttuinnarput, uanga sungiusaasuussuuguma ukua silataani aqutsisut marluk immikkut tikillugu misilissagaluarpara. Ja, tassa. Kristinalu Nivilu. Tassa Nivi kisiat tikikkaluarunikku Kristinamut ammaassisussaassagami taanna, ulorianarsinnaagami. Taamaakkami marluutillugit tikikkunikku iluarnerussagami. Aamma ilimanarpoq immaqa taamatut ingerlaannassappata ammaassaaq aamma sinaani anisittoorneqarpoq. Dommeri, sungiusaasup Aputsiaq Olsen Jonathansenip qanittukkut team timeout tunniussinnaassagaa. Ja. Katataavallaannginnerani. 12-8, minutsit 13-it angajalluinnaat ingerlareerput. Aportaavoq, Marianne. Aamma immaqa eqqarsarluarnerusinnaasimassagaluarpoq immaqa imaattumut. Christinemoorsimasuuguniuk, taava Christine silataaninngaanniit pissilluni isertitseriarluni. SAK torrallavillugu sinaanut. Ajaja Bech Jørgensenimut tunniukkaluarpaat. Ajaja immaqa misilissinnaagaluarpaa lortorlugu. Ja, Rina siuartarami, ja. Uani arlalerinngaanniit takusinnaavarput. Qulaatilaarsimasinnaagaluarpaa. Immaqa aamma anginera tassani akornutigisimassavaa lortoruniuk. Rina angisuujummat aamma. Ajaja siornatigut takusarnikuuara lortorlugu aamma måleriartoq aamma iluatsillugu. Stregimi Paninnguaq Larsen assersuisimagami. Ikast SAK-mut. SAK-miut isertitsisariaqassapput. Ja, uani. Aamma immaqa qiimmallaatigisagaluarpaat. Clara Nielsen. Aamma iserteriarsimasinnaagunaraluarpaa. Tikinneqarnani 3 meter iluani ingerlarujoorami. Kisianni aamma tupinnanngitsumik SAK-miut Rina, qanoq, respekteqarfigisorujussuuaat. Ja, taamaappasikka. Ataqqisorujussuugamikku taamaakkami silataaniit misileraavallaanngillat. Nalunnginnamikku Rina qanoq aamma immaqa pikkoritsigisoq. Ja. Kisianni misileranngikkunik aamma paasinavianngilaa. Taamaakkami. Nuuk arsamik ingerlatsipput, Christina V. Lange, Marianne Andersen, Mie Ville. Uai, kusanaq. Torrallavillugu Navarana Davidsenip. Tuniminut Christina Langemut. Aamma pissereersoq tuniunerpaa Christina Navaranap. Nuuk 13-eraartillugu SAK arfineq-pingasoqartoq, taamaattumik SAK-p sungiusaasuata Aputsiaq Olsen Jonathansenip team timeout allagartanik tunniuppaa. Minutsi ataaseq ukua minutsit kingulliit ingerlalluarfiginngisatik. Ja, aaqqikkusuttuut. Takussavarput arlaatigut qanoq. Soo. Allannguuteqassanersoq. Tassa aamma taktikki tamakkua. Ja. Aalajangiisuusinnaasarput. Taamaakkami. Uani takusinnaavarput Christina inissaarujussuaq periarfissaarigamiuk Navaranallu aamma tunilluarnerani taamaattumik oqarsinnaavoq akikitsuaqqamik. Ja. Målimut Arlaatigut immaqa taanna eqqaasat siuarfigalugit ukua Christinakkut immaqalu Nivi, SAK-miut arsaq pissarsiariniarpallassinnaassagaluarpaat. Kontraqattaalersinnaapput aamma taamaasillutik. Ja. Soorlu Ajaja. Immaqa siuartillugu Ajaja pikkoriffigisagamiuk. Ja. Arsaq. 5-1-iluunniit. Ja. Arsaq qaqugu takkutissanersoq. Ja. Takoreertaramiuk Ajaja Bech Jørgensen. Illuatungaatigullu immaqa Nuummiut eqqartuinnarsimassavaat una ingerlalluarnertik minutsini kingullerni. Ja, ingerlateqqinnissaa. Tamakkutut ukkatariinnassallu. Ja. SAK ingerlatsipput arsamik. Piluk Olsen. Pilunnguaq Olsen. Clara Nielsen. Naasumma Poulsen. Tassa SAK-miut aamma kiisami. Aap, silataaninngaanniit tassa sivisuumik misilinngillarlugu. Ja. Clara Nielsenip teqeqqorpiaatigut stolpe aqqusaarlugu. Neriuppunga upperilissagaat aamma. Ja. Periarfissaqartoq. Suu. Uani Nuummiut talitik atunnginnamik assersuinerminni. Suu, aamma tupinnanngilaq silataaniit misileriartoqarneq ajorami taamaakkami sillimaffiginngilaa. Tassa. 46 minutsersuit silataaniit. Ja. Immaqa aatsaat misiliipput. Atornerup killinganut. Skytsi atorluartarami. Aana Skytte, aamma. Aamma. Pingajussagunarpoq uani. Ila. Unamminermi feltip iluani. Pilunnguaq Olsen isertitseriaraluarpoq. Målip qulaallugit. Ajunngivikkaluarpoq. Ja. Taamatut misiliinera. Aana takusinnaavarput. Laila Skytte aatsaannguaq isertitseriarnermi inissisimanera. Nuuk 13-eqarpoq, minut 47 ingerlareersut, SAK quliiluaraqasoq. Minut 13 kingulliit pissanganassapput. Immaqa aatsaat taama målikitsigisoqarpoq. Ila. Ukioq manna GM-imi. Assersuisut iluatsitsilluarsimasut uani unamminermi. Tamarmik takusinnaavugut. Ui, Christine tassa pikkoriffigissaramiuk. Ja. Taanna. Sukkatseriataarneq imatut taavalu aamma aallariasaarneq. Taavalu aamma SAK-minngaanniit anginerullaarluni. Ja. Nukittuneruppasilluni. Ja. Nuuk arsaq tyvemiinnarpaa. Christina Lange. Linda Lange. Marianne Andersen. Ai. Soorlu talimmappalak. Aamma. Aamma. Iluatsingajaaq. Feltip iluaassap nuannarivaa tummassallugu Nuummiut. SAK sukkasuumik siumut. Nummer 3, sinaanut, Aja Bech Jørgensen, aap. Ai, tamatumuuna. Ja, eqqaasat. Lorperaluarpaa. Eqqaasat lorpi. Pukkinaalaaramiuk. Ja. Eqqaasat lorpi misilikkaluarpaa. Uina, akajakasiuami qutsiaakkut. Ja. Lorperniaraanni lorpertariaqarami. Minutsit 19 ingerlareerput immikkoortup aappaani, minutsit 11 amigaataapput. Nuuk 13-eqarluni siuaqqavoq. Assut stregertittunerusuppaat. Ja. Sulilu iluatsinnani ila. Iluatsinnani. Ja. Ai. Nivi. Nivi. Ila. Aap, sukkasuumik siumut. Nuuk, 14-eqartillugu Nivi Wille. Isertitani siulleq. Isertillugu. Isertitsivoq. SAK. Pissanngileqqavara Nuuk GSS-illu unamminissaat. Soorlumi aamma naligiiffiusinnaalluarpoq. Nuuk tassami siornatigornit massakkut arsarluarnerat. Suu, taavalu GSS-ikkormiut, Amigaateqarlutik, ja. Amigaateqarlutik Arnannguaq Steenholdt soorlu aamma ajoqusernikuusoq, Lykke suli pitsaassusini, ja. Tassami, angummateqqanngippanut aamma sivisungaatsiartumik aamma ajoquseqqanikuuvoq. Takuakka kingullermik GSS målinik arfineq-marlunniunarpoq ajugaasimasoq, B-turneringi. Siornatigut måli immaqa 20-usaraluarami. Suu. Nuuk 15-eqartillugu Marianne Andersen isertitsivoq. Sara Nielsen. Tikinneqannginnami. Tassa. Aatsaannguaq aamma ungasiani iluatsinnikuugamiuk. Iluatseqqippaa. Tassa SAK oqarsinnaavoq immaqa sakkussaasa ilaat uani unamminermi angumateqqinniassagun tassa. Ja. Avataaninngaanniit. Kisianni aamma assersuinermini iliuuseqartariaqarpoq allatut. Ja. Imatut tassami, ja, 6-0-imi massakkut uninngaannaruni. 6-0-erujuuginnaavipput, ja. Målillu nikingassut tallimaallutik. Taavalu annermik aallartitsisuusarput Nivilu Christine. Misiliisariaqarput. Arlaannik allanngortitsilaarnissamut unamminermi. Ulapitinniarnerullugit. Aamma. Aamma. Clara Nielsen. Clara Nielsen pingajussaa silataaninngaanniit pissulluni. Tigummineqaraluarluni. Ja. Nuummiut aamma una temposkifte amigaatigilaramikku. Sukkantaannaannavissua. Ja. Ingerlagami eqqisseriarlutik sukkatseriasaartartuugunik. Puleriarnissamut periarfissanissaanngortissagaluarput. Suu. Una qeqqaniittua massakkut Nimi Viila, sukkasoorujussuaq tassami. Taamatut tempo atuunnaavippasikkamigit. Ala. Eqqarsaataa ajunngivikkaluarpoq. Ja. SAK-miut periarfissaqarput. Målit pingasuinnanngorteqqinnissaannut ikingassutaasut. Kisianni aamma taama arsarluartigitillugu angummannissaa. Immaqa ilumagivallaanngilara. Clara, ja, Clara tunniuteqqilaarsimasuuniuk. Ja. Sinaanut. Pilunnguaq Olsen. Lukas, 3 meter. Minutsit arfineq-marluk. Ila, Rina. Rina isuani. Ja. Pisassaarpiannginnami. Ja. Team timeout. Nuuk. Nuuk. Sungiusaasuisa tunniuppaat. Immaqa uani tassa unammineq aqunnerorusullugu. Ila. Imatut pissanganarsinnginnissaa anguniarlugu. Kingulliit uku saassussinerit annaasaqartaaqqileramikku Nuuk pisariaqanngikkaluartumik. Ja. Taanna sukkaniarneq atuinnaramikku. Imatut arsaq nunamut tutsilaarlugu ilaannikkut atunnginnamikku. Ja. Tunioraanni, tunioraanni, tunioraanni sukkassuseq ataasiinnaq. Sukkaannaq taava atoramikku, ja. Assersuisuni kisippiarnagila. Ja. Taamaakkami una unamminerup anoqassaagut. Matunissaa, ja, anguniagaqartut siunerugunarpaa. Taava ilimagaarami SAK ukua minutsit kingulliit målinik marlunnik qanilliallaqqinnertik angorusullugu aamma eqqaasaqarsimassapput. Ila. Ingammik Clara Nielsen una avataaninngaanniit kingulliit immaqa pingasut avataaniit pissilluni isertinnikuuai. Taanna ingerlatiinnarnissaa aamma ilimagaara. Eqqaasimassagaat. Minutsit arfinillit sekundit 30 amigaataapput. Nuuk 15-eqquvoq, takusinnaavarput aana eqqissillutik arsaq aallartippaat. Sukkatsikkiartuaarlugu. Aa, sikkajaarpallaalaarput. Ortu. Kukkullattaaleqaa. Ja, annaasaqattaarpaa. Tassa sukkavallaartumik. Sukkavallaartoorami. Ja. Imminut malinnaatissinnaajunnaarlutik. Immaqa Nivi una aqutsisoq sukkanermi, ja, ilamini naleqqiullugu. Ilani sukkanerujuuvoq. Kalittarami. Ilani imaat arriilliallalaartuuguni malinnaasinnaanngortillugu. Ja, Stefana. Sune Berthelsen. Isertitani siulleq. Uani Pornap ikiorpallaaramiuk Nivi. Takusinnaavarput arriillisinnerani. Taakani Hansine Berthelsen frivilluni tunineqartoq. Uani Nivi Viilip imatut paarigaluarpaa ajornartorsiutaanngitsumik. Kisianni Pornap uani Overtrådserunaraluarpoq aasiit, ha? Asuk. Ilunnguaq arnilerpasikkami. Ja. Aamma inatsisip nutaat uku malillugit taamatut annersimagaanni anillarpaapput. Tapernikuusoraakka. Ilaa. Saassussineq marluugunarput, annersimagaanni unammineq unitsillugu taava anisariaqarpugut. Imatut isaasalerlugu pillagaalaarluni. Ja. Tassa immaqa una peqqutaaneruvoq internationalimi atorluartaramik. Ja. Klubbit anginerit. Taamaasillutik tamakkua unitsitsineerarpassuit unitsinniarlugit taamatut inatsisiliortoqarnikuuvoq. Skytte, tamatumuuna straffertitsivoq. Minutsit 25-nngaalluinnaat ingerlareersut. Nuuk isertitsisinnaaguni 16-eqartussaapput. SAK 12-eqartut. Aa, Kristina. Aappassaa. Aappassaa. Ja, straffi tulleriit. Immikkoortoq siullermi aamma straffi aamma qulaakkamiuk. Ja. Clara Nielsen, sinaanut, Nivi Silasenimut, tunniuteriaraluarpaa kisianni. Paarineqarsimammat 3 meter. Clara Nielsen. Naasunnguaq Poulsen, Nivi Silasen. Nivi Silasen taamatut ingerlagaanni piukkutivittaraluarpara pissilluni. Ja. Silataani måleriartittarnissaa. Periarfissaqaraluarpoq. Ja. Ilumut pulaniaannaavittarami. Qulaatiallalaarlugit. Ja. Clara Nielsen, Nivi Silasen. Clara pisseriarluni aamma. Iserteraluarpoq iluatsinngilluinnarlugu. Assersuisoq. Suu. Eqqorami. Målit pingasut, minutsit pingasut sinnilaannguarlugit. Soorluuna Nuuk finalimut angunnissannut qulakkeeraluttuinnaraa. Uani isertitsisinnaasuugunik tamanna immaqa qanilliallangaatsiarsinnaagaluarpaa. Tassa qularnanngimmat Nuuk naapitassat tulliuttut, Norsaq HC aamma Nagdlunguaq ajugaaffigisinnaassagaa. Team timeout, SAK-p sungiusaasuata. Aputsiaq Olsen Jonathansen piumasarigaa. Takanna, suu, takanna Nuummiut nuannaarpasilertorujussuuvoq. Suu. Aamma målit sisamat, ja, siuaramik. Minutsit amerlavallaanngitsut. Uani uninngalarnerani oqaatigisinnaavarput tassa una unammineq naammassereerpat angutini semifinalepajaaq aamma, ilaa, ingerlanneqassagami. Yes. Semifinalepajaaq aamma naammassippat. Sakkortungaatsiassaaq immaqa taanna. Suu. Unammigaangama taakkua Nagdlunguakkut Norsaq HC-lu angutit nuannertuaannavittarput. Suu. Siorna aamma Nagdlunguaq trinngoripajaartormaa. Ja. Imaluunniit Norsaq HC-minngaanniit pakasarneqariataarnikuupput, naligiileriataarlutik taava sivitsuillutik. Taamaappoq. Pissanganarpoq, uani tamarmik pointeqatigiikkami Nagdlunguaq Norsarlu. Tassa uani unamminermi ajugaasut finalimut angunnissaminnik periarfissagissaartorujussuanngussagamik. Sapaatiuppat unamminissaq inissikkiartuaartutut, Aappi. Erseriartuaarput. SAK, Clara Nielsen, Pilunnguaq Olsen. Aamma. Nuummiunit arsaq pissarsiarineqarpoq, Christina Lange. Paninnguaq Larsenimut, Paninnguaq aappassaa tulleriiaannarlugu isertitsivoq. Nuuk 17-eqartillugu. Clara Nielsen ingerlaannaq siumut aamma saassussilluni isertitseriaraluarpoq målip napasuallu. Qulaaniit eqqoramiuk. Aamma Nuuk arsaq tigoqqillugu minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput uani unamminermi. Arsamik Nuuk ingerlatsipput. Christina. Christina. Lange, out. Ai. Ilummut. Ai. Appakaalluavikkaluarpoq isertingajattugulu. Soorluuna minutsini marlunni. Ulorianarsinnaasarami tamakkua. Aamma taamatut pisariaqarunanngikkaluarpoq, eqqarsaatigalugu minutsit kingulliit, ja. Siuaqqaartigalutik. SAK-p Isertitsisinnaasuunik annikillisissinnaavaat målinik nikingassutaasut. Christina. Aammalumi, aap, kusanaq. Tassalu. Ilummu Olsenip. Ilummu appakaalluni. Sanalluavippaat. SAK ataatsimik amerlanerupput. Piffissap sinnera oqarsinnaavugut. Kisianni måli sisamat. Ja. Minutsi ataaseq affarlu. Ajornakusuulaassapput. Ajornakusoor. Arsaq taamatut kisianni igittaqattaarniarunikku. Ila. SAK-llu atorluaqattaartuaannarsinnaaguniuk. Aap. Ajaaja, tassa, tassa. Ajaaja, mål. Isertitami sisamassaat. Ja. Uani taamatut siuaqqatilluni arsaq tigummiinnartussaammat 3 metereqattaarluni imatut, annaanissaanut periarfissat annikillisillugit. Ja. Aajukua SAK-kormiut kingusinaarujussuarlutik. Ja, siuarput. Iliuuseqarput. Unamminnaaleriarmat imatut isumaarutipajaareerpoq. Ronna Motzfeldt. Akornusersorneqarpallaannaq SAK-p chance tigusariaqaramiuk. Ja, ja. Aamma. Ja, ajugaaffigivaat. Ja. Nuuk 18-aqaaq. SAK 14-aqasoq, sekundit 30 amigaataapput. Aamma Nuuk finalimut anguniarnissaminut. Oh, ulapik. Christina ulapippallaalaarami. Aqqissinoorusinnaagunik periarfissarujussuussaagaluarput. Sekundit tallimat amigaataapput. Tassalu. Soo, taamaattoq Nuuk ajugaapput. Tupinnanngitsumik Nuummiut aakka. Ja. Nuannaartorujussuupput. SAK-kormiut ajuusaartik periarfissat assigiinngitsorpaaluit, ja, pigigaluarpaat kisianni atorluinngitsooqattaaramik ingammik Rena annaassaqattaarneq, ja. Aamma taanna soorlu ilimanarsinnaassasoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaanissaminut. Ja. Ilimanartunik ilimanarnerpaavoq. Ilimanartut arlaqarput kisianni aamma Rena målimiilluartorujussuuvoq. Kisianni aamma Nuummiut suleqatigiilluaqaat, aamma SAK-kormiut suleqatigiilluaraluarput kisianni Nuummiut iluatsitai amerlanerullutik. Taamaappoq. Nikulaassavarput kina uani unamminermi unammalluarnerpaatut toqqagassanersoq. Soorlu aamma oqaatigereerput una unammineq naammasseriarpat aanaarut arfineq-qeqqanut arlaatitsinerit ingerlaqqissapput, tassani angutini Nagdlunguup aamma Norsaq HC-p unamminera taanna aallakaatinneqassalluni. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq NÛK-minngaanniit nummer 12, Lena Møller Hansen. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.